kebanyakan murid melihat channel, ya, dipilih-pilihnya. Begitu berjumpa dengan guru, dia tanya, "Guru, apa yang dimaksud raib?" Nah, guru kan tahu kedudukan si murid ini kan. Nah, makanya si guru menjelaskan mengikut prinsip kaedah kepahaman si murid. Ketika satu tingkatan lagi, murid yang lain bertanya, guru tidak sama menjelaskan kepada murid yang pertama dengan murid yang kedua. Itu tidak sama. Contoh, masalah usia, umur. Aku tidak sama menjelaskan murid yang usianya 30 dengan murid yang usianya 50. Karena kepahamannya berbeda, prinsip otaknya berbeda, prinsip pemikirannya berbeda, prinsip kepahamannya berbeda. Usia 30 dengan usia 50, samakah tingkat kepahamannya? Ya jelas tidak sama. Masa guru menjelaskan kepada murid yang satu usia 30, murid yang satu, yang kedua usianya 50, masa sama dijelaskan? Itu guru bodoh. Apalagi murid yang pertama bertanya di syariat, murid yang kedua bertanya di hakikat. Samakah? Tentu berbeda. Si guru harus paham kedudukan si murid yang satu, kedudukan si murid yang kedua. Si guru harus paham, dia bertanya di syariat, yang satu bertanya di hakikat, yang satu bertanya di makrifat, yang satu bertanya di kalam, musyahadah, ghaib, dan innalillah. Ini semua ilmunya guru harus makan semua. Kalau enggak, kau enggak bisa jadi guru. Jangan coba-coba kau jadi guru kalau kau tidak menguasai 9 bab ilmu ini. Fatal kau nanti. Apa jadinya kalau si murid bertanya di hakikat, ada murid yang bertanya di syariat. Masa mau kau samakan itu? Contoh, di syariat tiada Tuhan selain Allah. Di hakikat tidak begitu lagi. Syariat bunyinya tiada Tuhan selain Allah. Di hakikat tiada yang ada hanya Allah. Di makrifat hanya aku saja yang ada. Kan berbeda. Nah, di hakikat pasti menimbulkan pertanyaan. Di syariat dia tidak bertanya lagi. Apa makna syahadat itu? Apa makna la ilaha illallah itu? Tiada Tuhan selain Allah. Dia sudah tidak bertanya lagi. Karena yang ditanyanya itu translate daripada bahasa. Murid yang paham hakikat, dia tidak berhenti di situ. Dia tidak berhenti. Maka akan dijelaskan. Sesungguhnya dirimu itu adalah Adam yang tiada nyata. Nyatanya Adam itu karena nyatanya diri batiniah kepada diri zahir. Nyatanya diri zahir kenyataan daripada diri rahasia. Diri rahasia itu tidak nyata, diri rahasia itu tidak wujud, diri rahasia itu tidak nampak, dia tidak ada rupanya. Maka nyatanya diri rahasia itu kepada diri batin. Diri batin juga hakikat daripada diri. Diri batin juga tidak akan pernah nyata kalau bukan nyatanya di tubuh jasad jasmani. Ini kalau di syariat tidak akan paham dia. Masa mau kau jelaskan sama yang kedudukan syariat? Begitulah seorang guru yang banyak memegang prinsip. Prinsip bisa dirubah. Yang tidak boleh dirubah itu hukum. Contoh, darah itu haram. Sampai kemanapun kau, darah itu tetap haram. Kau cuci pun, kau masak pun, kau bersihkan pun, bercampur dengan air pun, setetes pun dia, banyak pun dia, tercuci pun dia tetap haram. Itu prinsip hukum. Tidak bisa kau rubah itu. Nah, di syariat, darah yang sudah tercuci, halal. Di syariat, darah yang sudah tercampur air, halal. Di syariat, darah yang di dalam daging, yang tidak keluar dari daging itu, halal. Di bab kesucian tidak bisa, tidak boleh. Tidak ada kecuali.
Mau darah ayam, mau darah ikan, mau darah lembu, mau darah kalau dia berbunyi darah haram. Tidak ada kecualinya. Kalau prinsip bab kesuci, kalau di bab syariat boleh. Cuma darah babi aja yang haram. Darah ayam, darah ikan, darah lembu, darah kambing boleh kan? Ini udah dimasak, ini udah dicuci. Bagaimana? Karena kepahaman, tidak boleh kita paksakan kaum awam, tidak boleh kita paksakan kaum syariat dengan paham bab kesucian. Tidak boleh kita paksakan paham syariat ini, kita masukkan paham hakikat. Tidak boleh. Makanya orang yang belajar hakikat tidak pernah belajar syariat, ini pasti kacau balau. Ini pasti bercelaru, karena dia tidak mengerti syariat. Pasti gaduh. Duduk di warung kopi, duduk bersama kawan-kawannya. Dia tidak paham teman bicaranya, kawan bicaranya ini kaum awam. Dibukanya bab hakikat, bodoh nak. Karena dia tidak paham, tidak mengerti, dia tidak boleh membaca situasi, dia tidak boleh membaca, dia tidak mengerti yang diajaknya bicara ini, yang dibawanya untuk berbicara ini bukanlah dari kaumnya sendiri. Dia tidak mengerti. Orang baru dapat motor bagaimana? Orang baru dapat motor bagaimana? Dia saja yang tahu bawa motor kan? Motor orang lain semua salah. Apalagi kau masuk kan di bab awam. Masa kau buka kajian hakikat di depan orang syariat? Bodoh kau itu. Apalagi kajian syariat, hukum syariat, kaidah syariat kau bawa masuk di bab hakikat. Iya, diketawain kau. Nggak didengar kau itu ngomong. Kenapa aku tidak berseteru dengan kaum syariat? Kenapa aku tidak gaduh sama orang syariat? Kenapa? Aku tidak pernah membuka kajian syariat, kajian hakikat di depan orang syariat. Aku tidak pernah membawa bab kesucian ini di kaum awam. Mana mau dia terima? Masa kau bilang darah itu haram? Mana mau dia? Nggak percaya dia tuh. Karena dia tiap hari makan darah. Bagaimana aku katakan dia tiap hari makan darah? Dia makan daging. Kalau kau makan daging, kau pasti makan darah. Nggak bisa kau elakkan itu. Karena darah itu di dalam daging. Mau kau larang orang syariat makan daging? Halal. Kenapa orang bab kesucian tidak mau makan daging? Karena di dalam daging itu ada tidak bisa dipisahkan daging dengan darah. Apabila darah dipisahkan dengan daging, daging itu tidak ada rasanya. Coba kau pisahkan dagingnya sama darah. Kalau enak kau makan lagi. Enaknya daging itu, terasanya daging itu karena ada darah di dalam daging itu. Contoh, daging ayam. Karena ada darah di dalam daging ayam itu, makanya dia berasa daging. Kalau darah di dalam daging itu sudah hilang, sudah kau pisahkan, jujur kau nggak akan mau makannya lagi. Karena kau nggak jujur, bodoh, bahlul, kau salah-salahkan orang. Coba kau buktikan dulu. Tes dulu. Keluarkan darah di dalam daging itu. Bagaimana cara mengeluarkan darah di dalam daging? Blender. Tahu blender? Tahu blend? Ambil daging, masukkan di blender. Sudah, campur air, kasih air panas, buang, ditapis, disaring. Masukkan lagi dalam blender, kasih air panas, blend. Tapis lagi, kau buang airnya. Itulah daging semurni-murninya daging. Coba kau makan itu. Mana ada rasanya daging itu kalau nggak ada darahnya? Contohnya, coba daging kau masukkan di kulkas, di peti sejuk, di es box, freezer. Bagaimana rasanya? Bagaimana rasanya? Kenapa kau memilih daging yang masih berdarah-darah? Itu yang kau rasa enak, karena kau tertipu. Tidak ada daging itu rasanya enak, nggak ada. Karena dia berdarah. Aku kan itu kerjaku dulu, waktu belajar. Masak ikan, di bawah ikan itu ku masukkan ayam.
Wah, enak sekali ini ikan katanya. Kok rasa ayam ini? Bagaimana nggak rasa ayam? Di bawah ikan itu ku taruh ayam. Masa daun ubi bisa rasa rendang? Masa daun ubi bisa rasa daging? Kau campur dengan daging. Tahu saja kalau kau goreng dengan minyak, yang minyak daripada untuk menggoreng tahu itu, dari selesai menggoreng daging. Wah, enak itu tahunya. Itu penelitian yang menipu. Dari situlah kau tertipu. Itu Zionis. Itu. Dia mau mengelabui manusia. Dia mau mengelabui orang Islam. Dia mau menipu orang Islam. Sebagai orang Islam ini doanya tidak diterima. Kalau kau makan darah, kau kotor. Kau tidak disuka Tuhan. Itulah cara-cara Zionis, cara-cara orang kafir mau merusak Islam. Karena Islam ini sangat berbahaya sekali. Karena doanya diterima. Hanya doa orang beragama Islam yang diterima Tuhan. Karena berbahaya orang Islam ini kalau berdoa. Bagaimana kalau Tuhan suka sama kau? Tentu apa yang kau minta dikabulkan kan? Nah, siapa yang disuka Allah? Diri yang maha suci itu. Sudah pasti diri yang sudah sentiasa mensucikan dirinya. Sebagaimana di surah Al-Baqarah ayat 222. Mana mungkin Tuhan suka sama kau kalau kau tidak suci? Mana mungkin Allah mendengarkan doa kau, permintaan kau, munajat kau kalau kau tidak suci? Karena jelas-jelas di surat Al-Baqarah ayat 22 bahwasanya Allah suka kepada diri yang sudah sentiasa mensucikan dirinya. Allah tidak suka kalau kau tidak suci. Allah tidak akan dengar doa kau kalau kau tidak suci. Allah tidak suka, tidak kenal, tidak reda kepada orang yang tidak pernah mau suci. Bagaimana lagi mau menerima doa kau? Di situ saja kau sudah gagal jadi manusia kalau kau tidak mau suci. Karena manusia ini suka kepada yang bersih, kepada yang suci. Terutama Tuhan. Itulah cara-cara iblis mau mengelabui manusia. Dibuatnya satu statement, wah itu bukan darah, itu bukan darah. Daging itu tidak ada yang berwarna merah. Merahnya daging itu karena darah yang ada di dalam daging, kecuali zat pewarna. Daging yang sudah tidak bagus, itu dikasih zat perwarna, maka dikelabuilah manusia ini. Dikatakan apa? Wah itu bukan darah, supaya kau makan itu. Itu penipuan. Coba kau keluarkan darah di dalam daging itu, coba tes. Uji yang kusampaikan sama kau ini. Kau tidak akan mau makan daging itu kalau darahnya itu sudah kau keluarkan. Coba blender daging itu. Keluarkan darahnya sehabis-habisnya. Karena bukan makanan manusia. Gigi kau, struktur gigi kau saja berbeda dengan binatang. Itu tandanya kau tidak boleh makan daging. Karena struktur gigi. Contohnya lembu, kuda, kambing. Tidak pernah dia mau makan daging. Kenapa? Struktur giginya tidak sama dengan harimau. Itu kan contoh. Itu kan ilmu. Yang keduanya, zat asam lambung manusia tidak sama dengan asam lambung harimau. Tidak sama dengan asam lambung anjing. Berbeda. Usus kita ini tidak bisa mencerna daging. Usus kita tidak mampu mencerna daging. Tidak akan mampu. Yang ketiganya, usus kita ini lebih panjang daripada tubuh kita sendiri. Jasad kita ini usus kita lebih panjang daripada tinggi badan kita. Jadi susah. Naik turun kan berat. Tertipulah manusia yang mengatakan bahwasanya kalau tidak makan daging tidak ada tenaga. Kuda tidak pernah makan daging, kuatnya begitu. Menghitung mesin, menghitung engine itu pakainya tenaga kuda. Kenapa nggak pakai tenaga gajah? Kenapa nggak pakai tenaga harimau? Di seluruh dunia menghitung satuan kuat pasti horsepower. Tidak pernah pakai nama binatang yang lain. Itu menandakan kuda paling kuat. Apa saja, termasuk engine pesawat, termasuk engine kapal. Pasti satuan kuatnya itu dihitung dengan tenaga kuda. Tidak pernah kuda makan daging. Itulah tertipunya manusia. Ketika kau memilih pakaianmu, kau tidak digoda setan, kau tidak digoda iblis.
Ketika kau memilih makananmu, maka disitulah tipu daya setan itu datang kepadamu. Kalau kau memelihara kendaraanmu, memelihara pakaianmu, setan tidak pernah mengganggu kamu. Ketika kau mau mensucikan tubuh jasadmu, maka kau digodanya habis-habisan. Karena dia tidak bisa lagi masuk ke tubuhmu. Dia takut hancur dia apabila kau suci. Binasa setan itu, iblis itu apabila kau sudah sentiasa suci. Itu makanya setan tidak pernah mau suka apabila kau suci, bersih. Tidak mau dia. Memilih pakaian bersih, pintar kau. Memilih pakaian bersih, kau bijak. Tapi memilih makanan yang bersih, kau bodoh. Disitulah kau terindikasi. Disitulah kau sudah terinfeksi iblis. Kau sudah dirasuki setan. Berapa banyak orang mengaku pintar, berapa banyak orang mengaku pandai, tapi bodoh memilih makan. Bagaimana kau mengatakan kau pintar? Bagaimana kau mengatakan kau berilmu? Semuanya kau makan. Kan bodoh kau itu. Jelas-jelas di Al-Quran surah Abasa ayat 24. Sesiapa mengaku dirinya manusia, maka hendaklah manusia itu sentiasa memperhati. Ini kan harus dikaji ayat ini. Ini kan harus dikaji surat ini. Bukan hanya untuk kau baca saja, bukan hanya untuk kau ulang-ulang saja, bukan hanya untuk kau hafal-hafal saja. Alangkah bodohnya kau seorang manusia, mengaku seorang pandai, mengaku seorang pintar, kalau Al-Quran itu hanya kau baca saja. Apa yang dimaksud dengan memperhati? Cuma kau tengok-tengok saja makanan kau. Bodoh kau. Maksud memperhati itu mempelajari, mengkaji, memilih, mengingat. Mana makanan yang boleh kau makan, mana yang makanan yang tidak boleh kau makan. Mana makanan yang boleh merusak otakmu, merusak jasadmu, merusak ususmu, merusak jantungmu, merusak ginjalmu. Mana yang boleh memperbaiki organ tubuhmu itu. Itulah manusia. Apabila kau gagal memilih makananmu, kau bukan manusia. Kau binatang yang nyata, kau setan yang nyata. Tak pandai kau memilih makanan sebagaimana binatang yang tak pandai memilih makanannya. Jelas di sini kau gagal. Jadi manusia, bentuk kau saja bentuk manusia. Macam aku dulu. Aku dulu kan gagal jadi manusia. Kenapa? Semuanya aku makan. Makanya kau kalau dulu dekat-dekat aku, awas kau hati-hati, jangan merangkak kau. Ku makan kau itu. Ya. Banyak yang mengandung zat babi, lemak babi. Rokok itu tidak makanan. Rokok bukan makanan. Ya manalah mungkin aku menidakkan. Orang ada tulisannya, ada bacaannya, ada beritanya. Tentu kuiyakan. Itu penelitian orang awam. Dia lebih memilih menghilangkan rokok daripada menghilangkan darah. Itu hanya propaganda untuk menyaingi darah. Itu propaganda. Masa lebih kau pilih rokok haram daripada darah haram? Kan bodoh kau itu. Bagaimana pemikiran kau? Darah babi haram, darah lembu boleh halal pula. Mana lebih berbahaya rokok dengan darah? Rokok tidak masuk ke perut kau. Rokok tidak diolah perut kau, rokok tidak diolah usus kau. Darah ini masuk ke tubuhmu, diproses. Rokok tidak pernah diproses, jatuh hukum dalam Al-Quran. Rokok tidak pernah. Rokok ini haram fatwa ulama. Tapi ulama banyak yang memakan darah. Haramnya rokok itu kan fatwa, bukan Al-Quran. Tapi kalau darah haram, itu Al-Quran yang berbicara. Mana kau pilih fatwa ulama daripada Al-Quran? Bodoh sekali kau ulama mengikuti fatwa ulama daripada mengikuti Al-Quran. Ada diceritakan di Al-Quran itu masalah rokok. Itu kan fatwa. Lebih berbahaya kau makan darah setetes daripada kau menghisap rokok. Jelas, itu diproses ususmu. Banyak sekali di Al-Quran itu masalah makanan. Celakalah kau, rusaklah kau, binasalah kau apabila kau memakan makanan yang buruk. Rokok bukan kategori makan. Tidak diproses usus, tidak masuk ke lambung kau. Adapun hukum rokok ini makruh.
Makruh hukumnya apa? Tidak disuka Allah. Tapi kan tidak haram. Dirubah menjadi haram. Fatwa ulama. Itu pun harus kita hargai, harus kita ikuti. Namanya kita bermasyarakat, ya sudah ditetapkan ulama, sudah ditetapkan satu negara, ya harus kita ikuti. Tapi mau kau tinggalkan ini Al-Quran ini, yang jelas-jelas darah itu dikatakan haram, tidak ada kecualinya. Mereka mengatakan darah itu boleh dimakan. Masuk pula lagi hadis, katanya Nabi makan daging, Nabi makan kambing. Berkelahi kita di sini jadinya. Nggak gaduh kita. Ada lagi hadis, jangan kau jadikan perutmu kuburan bangkai hewan. Bertentangan hadis yang makan kambing dengan hadis yang jangan kau jadikan perutmu kuburan bangkai binatang. Gaduh kan? Maka kita lari lagi kepada Al-Quran. Maksudnya bukan lari, kita masuk, kita ambil Al-Quran. Dalil yang kuat. Hadis itu tidak bisa dipertanggungjawabkan. Hadis tidak bisa dipertanggungjawabkan. Bisa kau minta pertanggungjawaban hadis? Bisa? Sudah pasti benar itu hadis? Ada pula lagi yang mengatakan, wah, ini anti hadis ini, anti hadis. Kepala otak kau itu yang anti hadis. Kau anti Al-Quran. Kalau kau katakan aku anti hadis, kau anti Al-Quran. Mana lebih berbahaya? Mana yang harus kau ikuti? Mana yang harus kau yakini? Al-Quran atau hadis? Hadis itu siapa yang buat? Manusia kan? Al-Quran sudah pasti benar, tidak ada keraguan di dalamnya. Ini boleh kau katakan prinsip. Ada lagi yang mengatakan, lalu bagaimana ini? Tidak bisa dikaji Al-Quran kalau nggak ada hadis. Kau yang bodoh. Otak kau itu tidak mampu mengkaji Al-Quran. Mengkaji Al-Quran itu bukan melalui hadis. Ilmu Al-Quran lah. Lakukan apapun. Allah suka kepada kau. Jangan kau lakukan apapun itu apabila Tuhan tidak suka kepada kau. Lakukan apapun, Allah reda kepada kau. Allah kenal kepada kau. Allah suka kepada kau. Jangan kau lakukan apapun itu apabila kau syirik, kau terkena syirik, kau kafir zindik, kau munafik. Allah tidak suka kepada kau. Allah tidak reda kepada kau. Allah tidak kenal kepada kau. Jangan lakukan apapun itu. Lakukan apapun itu apabila yang kau lakukan itu membuat sehingga Allah suka kepada kau, kenal kepada kau, reda kepada kau. Ini kata-kata daripada orang sufi. Jangan coba-coba, jangan sekali-sekali kau melakukan apapun itu apabila yang kau lakukan itu sehingga Allah tidak suka kepada kau, tidak reda kepada kau, tidak kenal kepada kau. Ingat itu. Kalau orang syariat, bagaimana orang syariat? Dia beramal tidak berilmu, berilmu tidak beramal. Asyik cari pahala, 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 pahala. Amal, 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 amal. Boleh kau beramal kalau tidak dihidupkan? Boleh? Yang menghidupkan kau siapa? Yang menggerakkan kau siapa? Yang boleh kau jadi bicara, yang boleh kau menjadi mendengar, yang boleh kau menjadi melihat, siapa? Amal dari mana kau? Kau saja digerakkan, kau saja diperlihatkan, kau saja dihidupkan, kau saja dinyatakan, kau saja diwujudkan. Apa-apa yang kau buat itu dibuat. Apa-apa yang kau kerjakan itu sudah ditetapkan. Mana amal ibadah kau? Wahai jasad, kenapalah kau tak mengenali aku? Wahai jasad,
Mengapa kau tak tahu aku, kata ruh tu. Sampai ruh pun menangis. Ruh kita ni menangis. Aku ni hidup lama dengan kau ni jasad. Lama aku ni hidup dengan kau bertahun-tahun. Kenapa kau tak kenal aku? Kenapa kau tak tahu aku? Perbuatan kau perbuatan keji, perbuatan hina, perbuatan zina. Kau berbuat zina. Kau berbuat mungkar. Kau berbuat keji. Akulah menanggung, wahai jasad. Engkau punya pasal aku ni menerima. Aku tak naklah dengan kau jasad. Biarlah aku balik kepada Tuhanku. Aku kembali kepada Tuhanku yang maha kuasa, yang maha esa, yang maha suci. Tinggallah kau jasad. Kasih sayang ni bukanlah kepada sesama kita Islam ni, ya, kepada siapa saja. Islam ke, non-Islam ke, kepada haiwan ke, kepada siapa saja, ya. Sebagaimana Allah memberikan kasih dan sayang ke seluruh umat, ya, ke siapa saja, siapa saja kasih sayang. Jadi siapapun yang hadir, yang follow live ini, ya, buka hati, ya, buka rasa, ya, buka pikiran, ya, buka hati, buka rasa, buka pikiran, ya. Tengok dulu, dengar dulu yang baik, ya. Dengar dulu. Betulkah, salahkah, ada akal kan? Kita ni kan ada akal, ya. Ambil yang jernih, buang yang keruh, ya. Pikirkan, tengok, pikir, ya. Buka Al-Quran, berpulang kepada pengetahuan kita, berpulang kepada kepahaman kita, ya. Apabila kita dengar satu kajian, dengar satu information, dengar orang bercakap, dengar orang bertausiah, ya, berbagi, ya, berkongsi, tengok, dengar dulu, buka hati, buka rasa, buka pikiran, ya. Tengok baik-baik, ya. Sebab tak ada paksaan, ya. Tak ada jemputan, tak ada paksaan, ya. Tak ada. Bukan Bang Hadi ada panggil, "Hei, engkau orang semua tengoklah ni saya bercakap, dengarlah sini." Tak ada, ya. Bang Hadi bukanlah guru, bukanlah orang pandai, ya. Bukanlah ulama, bukanlah seorang dai, ya, bukan penceramah, bukan, ya. Bukan imam, bukan, ya. Bukan guru besar, bukan. Engkau orang semua pun bukanlah murid saya, bukan murid Bang Hadi. Kita ni sembang-sembang saja, ya. Nak buat baik, ya. Bang Hadi pun tak kisah engkau orang tu latar belakang apa ke, ya. Penjahat ke, penjenayah ke, ya, perompak ke, ya, pernah buat dosa besar ke, tak kisah, ya. Janji nak buat baik, ya. Sebab apa? Nabi kita saja dulu, ya, dicaci, dikeji, difitnah, ya, ditomoh orang, ya. Tak pernah Nabi membalas dengan kejahatan. Tak pernah. Nabi kita tu tak pernah buat jahat. Tak pernah, ya. Nabi juga macam-macam orang buat. Lagi uncle dia, lagi paman dia, hina dia, keji dia, fitnah dia, ya. Paman dia Abu Lahab tu, bapak saudara dia sendiri, bukan orang lain, bapak saudara sendiri, menghina Nabi, mengkeji Nabi, ya. Apalagi saya, apalagi Bang Hadi, abuk pun tak ada, Nabi saja kena fitnah, kena caci, kena keji.
Apalagi Mahadi, abuk pun tak ada. Nabi aja bukan main dugaan cobaan, tapi tak pernah mengeluh Nabi, tak pernah membalas dengan kejahatan. Apa? Kemana kita ni? Usul kita ni apa? Yang dah umur, yang dah lanjut usia, kemana kita ni nak buat? Apa kita ni? Banyak kita ni, hari demi hari kita, minggu demi minggu, bulan, tahun, tua-tua tak tentu arah. Kalau dulu kita faham, kita tahu, kita sedar, kita ni lahir dengan utuh, kita ni lahir fitrah suci, bersih, kita ni lahir ruh dan jasad lengkap, sehat. Kita ni lahir ni sehat, utuh, sempurna, suci, bersih. Bagaimana kita kembali kepada Allah? Di surat Al-Imran dan di surat An-Nahl ayat 78, Al-Imran ayat 6, dan An-Nahl ayat 78, bahwasanya Allah lah yang mengeluarkan kita ni dari dalam perut rahim ibu kita. Kuasa Allah lah kita ni lahir ke dunia. Yang suci, bersih, fitrah. Setiap anak yang lahir ke dunia adalah fitrah hukumnya. Bersih, sempurna, sehat walafiat. Dah ingatkah tu? Pernahkah kita ingat? Yang usia kita ni dah lebih 50, katalah 40 lah. Pernah tak kita mengingati semasa kita lahir dulu? Tahukah kita ni lahir dulu macam mana? Sehat, bersih, sempurna. Inna lillah, sesungguhnya awal mula sehat, sesungguhnya awal-awal sekali datang kita ni sempurna, datang kita ni sehat, datang kita ni hidup. Awal kita ni hidup. Inna lillah, awal kita lahir, awal kita ni jadi manusia. Sehat kan? Sehat, sempurna. Ada jantung, ada ginjal, ada hati, ada paru-paru, ada mata, ada telinga. Kaki bagus, tangan bagus, semua kan? Bagaimana kita nak kembali ke Allah balik? Jantung kurang, ginjal rosak, diabetik, asam urat. Macam mana? Yang tadinya, yang mulanya kita ni diciptakan Allah, dikeluarkan Allah dari perut, dari rahim ibu kita, seperti yang Allah katakan, firman Allah dalam Al-Quran di surat An-Nahl ayat 78, bahwasanya Allah lah yang mengeluarkan kita, yang melahirkan kita daripada perut ibu kita, rahim ibu kita, dengan keadaan sehat walafiat, suci sesuci-sucinya, bersih sebersih-bersihnya, sehat sesehat-sehatnya. Apakah Allah tak nak kita kembali dengan yang awal tadi? Allah nak terima ke tak? Allah terima tak kalau kita ni kurang daripada yang waktu kita lahir tadi? Maknanya, bolehkah Allah menerima kita apabila kita kembali kepada Allah dengan keadaan sakit, dengan keadaan kurang, dengan keadaan penyakit yang banyak di tubuh kita ni? Nakkah Allah terima? Yang mula tadi, yang awal tadi, sehat, bersih, suci, fitrah, nak kembali ke Allah kembali dengan keadaan sakit, dengan keadaan rosak. Nakkah Allah terima kita ni?
Jangan lagi Allah, tuan-tuan, puan-puan. Jangan lagi Allah. Baju kita saja yang kita pakai ni, baju kita saja, ya. Baju kita saja yang kita pakai ni dah buruk, dah rosak. Nak gak? Nak pakai gak? Jangan lagi Allah terima kita yang rosak ni. Yang serba kekurangan ni. Darah kita rosak, jantung kita rosak, ginjal kita rosak, hati kita rosak, pikiran kita rosak, nyanyok, linglung. Banyak kan? Yang dah tua-tua nyanyok, pikun, dah tak tahu diri. Itu rosak. Banyak kan? Nak kembali kepada Allah, nak mati. Jantung kena operate, kena pasang alat ni, kena pasang alat tu. Ginjal, semua rosak. Yang tadinya Allah bagi kepada kita, Allah anugerahkan, Allah amanahkan tubuh kita ni, yang sehat, bersih, sempurna ni. Kita nak balik kepada Allah dengan keadaan hancur lebur. Nakkah Allah terima kita? Buka pikiran kita, buka hati kita ni kepada yang udah usia, ya, yang dah hujur, ya, yang dah lebih 50 atas, ya. Sadarkah kita ni? Sadarkah kita? Yang kita dulunya dilahirkan bersih, sehat, tak kurang satu apapun. Tapi kita nak kembali kepada Allah, banyak yang kurang. Terutama hati kita dalam kekotoran, dengan kekufuran. Mata kita ni yang dibagi Allah, yang diamanahkan Allah. Telinga kita ni, pendengaran kita ini yang dibagi Allah. Dahkah kita buat untuk di jalan Allah? Dahkah tubuh kita ni buat untuk di jalan Allah? Dahkah hati kita ini selalu hampir kepada Allah? Yang kita ini diciptakan daripada Nur Muhammad. Tidak ada satupun manusia di muka bumi Allah ini, yang jejak ke bumi Allah ini, di atas bumi, di bawah langit dan di atas langit, yang bukan daripada Nur Muhammad. Karena tidak kujadikan alam ini, wahai Muhammad, kalau bukan karena engkau. Aku jadikan alam semesta ini karena engkau, Muhammad. Engkaulah Tuhan Rabbul Alamin. Engkaulah penguasa langit dan bumi. Karena daripada mulanya semua daripada engkau. Itulah makanya, marilah kita kembalikan pemikiran kita, keimanan kita. Apabila kita sedar, ajal dah dekat, waktu sudah semakin hampir. Apa yang kita bawa bekal menuju inna lillah wa inna lillah. Tahukah diri kita ni, pahamkah diri kita ni, yang Allah ciptakan kita daripada Nur Muhammad? Yang kejadian air, tanah, api, angin ini semua satu kepada Nur Muhammad. Yang lahir kita ini ruh dan jasad, insya Allah kembali lagi kepada Allah. Ruh dan jasad tak berpisah. Sebab ruh jasad ini satu adanya, satu kenyataannya. Tak ada yang boleh memisahkan. Kecuali diri kita sendiri nak berpisah dengan roh kita. Karena diri zahir tak mengenal diri yang batin. Diri yang nyata tak mengenal diri yang rahasia. Diri yang terdiri tak mengenal diri yang terperi. Banyak orang belajar sekarang ni kan. Banyak orang paham diri terdiri, diri tersembunyi, diri rahasia, diri zahir, diri batin. Tapi masih saja
matinya karena penyakit. Matinya bukan karena Allah. Matinya karena penyakit yang ada di tubuhnya. Sebab tak memelihara, tak mengawal, tak tahu memelihara tubuh zahirnya. Karena tak tahu tubuh batinnya. Kalau kita tahu tubuh batin daripada yang maha suci, mestilah tubuh zahir ini juga harus suci. Sebab jasad tubuh ini adalah rumah bagi ruh yang maha suci. Kembali lagi, baju kita saja rosak, kotor, sembraut, kita tak nak pakai. Kita tak selesa. Pakaian kita ni saja, kalau tak selesa, kalau tak bersih, tak selesa kita pakai. Bagaimana ruh kita yang daripada maha suci, yang daripada nur Muhammad, daripada nur Allah, selesa tak dalam tubuh kita ni? Nakkah meliputi jasad kita yang kotor ni, yang zahil ni, yang penuh najis ni? Nakkah? Nakkah ruh kita maha suci ni meliputi jasad yang serba kotor ni? Nakkah? Itu makanya apabila kita nak kembali kepada Allah, terpaksa harus dipisahkan. Sebab yang suci itu kembali kepada yang maha suci. Yang suci itu mestilah kembali kepada yang maha suci. Yang najis kotor tu, yang batil tu, kembali kepada yang batil. Wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil kana zahuqa. Tidaklah yang maha suci itu mau menerima kalau bukan kemahasuciannya. Tahukah kita yang diri zahir kita ini selamanya kotor, najis? Tahukah? Makan najis, minum najis, berpikir najis, melihat najis, berkata-kata najis, mendengar najis, hati penuh najis. Nakkah Allah menerima kita esok kita kembali? Nakkah? Di mana ada yang bersih, nak yang kotor? Di mana? Kita sendiri saja tak nak yang kotor. Nakkah? Nakkah? Rumah kotor nakkah? Tapi karena hati kita sudah beku, mata kita buta, telinga kita tuli, hati kita tu penuh najis, kita tak pernah sadar. Kita tak pernah sadar. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawatu wa lahum azabun azim. Kami berikan dia hati, tak pernah mau menuruti, tak pernah mau paham, tak pernah mau mengkaji, tak pernah mau mengerti, tak pernah mau mengikuti apa-apa yang disampaikan oleh Nabi kita. Sebagaimana Rasulullah sudah mengajarkan, hadis banyak, Al-Quran boleh dibaca, tapi kebekuan, kekotoran hati kita tak boleh menerima. Sebab kita ini selalu memasukkan benda-benda yang najis ke dalam perut kita. Sebab kita selalu saja memasukkan pikiran-pikiran kotor ke dalam pikiran kita. Tapi kalau kita ni tak sedar juga, nak mampu, tak paham juga, dah dekat nak mati, buatlah. Tanggung sendiri-sendiri esok. Tak ada. Suami kita tak boleh tolong kita, anak kita tak boleh tolong kita, ibu bapa kita tak ada yang boleh tolong kita, duit yang banyak, harta yang berlimpah. Amal kita tu mana? Mana yang kita amal? Mana yang kita buat? Apa-apa yang kau buat itu aku buat, kata Allah. Aku ciptakan kau dengan apa-apa yang kau buat, apa-apa yang kau bikin tu aku yang ciptakan. Mana ada kita buat? Sembahyang yang kita buat tu pun Allah juga buat. Allah yang menggerakkan kita. Allah yang membuat kita berkata-kata. Allah yang memperlihatkan kita. Allah yang memperdengarkan kita. Allah yang memperjalankan kita.
Maknanya apa yang kita buat nih karena Allah lah. Apa yang kita lakukan nih, apa yang kita buat nih, apa yang kita kerjakan ini semua karena Allah. Daripada Allah. Dengan Allah. Hanya Allah. Itu. Tak ada lain. Tengoklah. Kalau badan jasad sudah terbujur kaku. Siapa nak tengok kita ni lagi? Sudah terbaring dikelilingi orang. Sudah ditunggu anak saudara mara kita. Family kita semua berkumpul. Kita diletak di tengah-tengah. Di kalayak ramai orang. Yang menangis terjerit-jerit. Memanggil-manggil nama kita. Dah mati ke? Belum? Ibu, ayah, kenapa engkau tinggalkan kami? Yang anak-anak kita semua menangis. Tak satu pun yang boleh bagi tolong kita. Tiada satu pun manusia yang boleh menolong apabila kematian telah datang. Jasad kita yang bagus ni dulu, ya? Rupa kita ni yang elok, yang banyak kekayaan, banyak harta ni, mati, terbujur kaku, dilihat orang, berkumpul sanak saudara melihat kita. Kita tak boleh buat apa-apa. Di saat itulah mata kita ni yang masih bagus ni tapi tak boleh lagi melihat. Telinga kita yang masih bagus ni tak boleh lagi mendengar. Mulut kita ni yang bagus ni, yang utuh ni tak boleh lagi berkata-kata. Kaku. Semua mati. Apabila ruh meninggalkan diri. Jasad pun tak pernah lagi bergerak. Hati pun tak pernah lagi merasa. Rasa pun dah hilang semua. Itulah karena diri zahir tak mengenali diri batin. Sehingga diri batin tak nak bersama-sama dengan diri zahir. Maka tinggallah diri zahir. Busuklah, hancurlah dimakan tanah. Yang awalnya kita ni dibagi Allah hidup untuk memelihara. Amanah Allah ni yang harus kita jaga. Namun tak boleh kita buat apa-apa. Kerana tak mengenali diri kita. Kerana tak mengetahui diri zahir kita. Kerana kita tak faham dengan diri zahir kita ini apa. Dari mana, bagaimana, kemana. Dah pernah tahu. Dah tua-tua, dah renta dah. Asyik nak memikirkan dunia saja. Tahukah kita setelah alam fana ni? Ya? Tahukah diri kita? Pernah tak kita memikirkan setelah kehidupan ni, setelah alam fana ni, yang alam penipuan ini, yang alam fata morgana ni, yang alam kepalsuan ini, tahukah kita ni setelah ini ada alam akhirat, alam barzah, yang ruh kita ni tak pernah mati, yang ruh kita ni kekal selama-lamanya. Inilah yang dikatakan berawal tak berakhir. Jasad kita ni berawal berakhir. Bagaimana jasad batang tubuh kita ni boleh satu dengan ruh kita sehingga sama-sama kekal, sama-sama dalam hadratillah mardatillah, kembali lagi kepada Allah. Kenapa boleh mati? Kullu nafsin ja'ikatul maut. Kenapa boleh mati? Kita yang nak mati. Kita yang minta mati itu kita. Sebab tubuh ni sudah tak tahan lagi menerima. Tubuh ni, jasad ni dah hancur, rusak. Karena kebodohan kita, karena ketidakpahaman kita. Belum lagi mati, jasad ni dah busuk. Jasad ni dah hancur.
Belum lagi mati. Kenapa begitu? Jantung rosak, ginjal rosak, darah rosak, mata rosak, telinga rosak. Nggak mati gitu. Kalau jantung nih sudah kena operate, kena ini, kena itu, tak mati ya? Telinga nih dah tuli, tak mati gitu. Masih boleh jalan, masih boleh berdiri, masih boleh makan, ya, masih. Tapi ketahuilah, masa kita lahir dulu, kita ini sempurna. Kita ini dilahirkan oleh af'al Allah, kerja Allah. Seperti di surah An-Nahl ayat 78. Maka Allah lah, Tuhan lah yang mengeluarkan kita dari perut rahim ibu kita. Maka hendaklah kembali kepada Allah, suci, bersih, fitrah, utuh, sempurna. Barulah boleh dikatakan inna lillah wa inna lillah ilaihi raji'un. Kau tak akan pernah inna lillah wa inna lillah, tak akan pernah, tak ada, tak akan pernah dapat. Karena kita ni kotor, najis, mana boleh kembali kepada yang maha suci. Tak ada. Tak percaya, nanti tunggu masuk dalam kubur. Bila mayat telah terbujur kaku, bila jenazah ni dah tak ada daya lagi, dah tak boleh bangun lagi, belum lagi mati, kita ni dah tua renta, dah wujud, masuk hospital. Apa rasanya masuk hospital tu? Neraka nak? Kaki kena potong, badan kena potong, jantung kena potong, ginjal kena potong. Allah bagi penyakit kah? Engkau yang salah, engkau yang tak jaga, engkau yang tak memelihara, engkau yang tak yang mengawal. Engkau salahkan Tuhan. Terpekik-pekik, terjerit-jerit. Solat hajat lah, solat inilah, solat tahajud lah. Ya Allah, sembuhkanlah penyakitku ya Allah. Menangis-nangis. Bukan Allah yang bagi engkau penyakit, engkau sendiri yang cari penyakit. Sebab engkau tu bodoh, goblok, bahlul, tak reti menjaga. Kalau rumah besar, kereta, motor, pandai pula engkau jaga, pandai pula engkau merawat, pandai pula engkau memelihara, pandai pula engkau nak kawal. Kereta engkau bukan main, cari workshop, servis, tiap-tiap bulan kena, ini kena workshop ni, ada yang tak betul ni, ada yang rosak, insuran, apa semua. Kereta, insuran, empunya kereta, macam mana insurannya? Kalau kereta motor kau bukan main, lambat sikit ganti minyak, oi, tak boleh tidur. Tapi enjin dalam perut kita ni, dalam tubuh kita ni, tak susahkah kita? Kereta isi petrol, berani enggak engkau isi diesel? Berani tak? Kereta engkau tu motor, minum dia petrol kan? Coba isi diesel. Coba. Enjin dalam perut kita ni dah diatur. Dah ada aturan dia. Benda yang masuk ke dalam perut kita ni juga sudah ada aturan dia. Sudah ada khas, sudah ada khusus dia. Jangan masukkan yang lain. Itu makanya di surat Abasa ayat 24. Allah sudah atur. Kalau engkau betul-betul manusia, kalau engkau tu betul-betul manusia insan, yang kau tahu asal mula jadimu, hendaklah kamu memperhatikan makanan kamu. Hendaklah kamu mengawal apa yang masuk ke dalam perut kamu. Hendaklah kamu memakan yang baik-baik dari biji-bijian, tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran yang sengaja Allah dah buat untuk kita ni, agar kita ni menjadi baik, sehat selama-lamanya, hidup sehat, muda sehat, lahir sehat, muda sehat, remaja sehat, tua sehat, mati pun sehat.
Ini baru husnul khotimah. Ini baru datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Bagaimana engkau datang daripada Allah bagus, kembali pun bagus. Bukan datang itu bagus, sempurna, kembalinya rosak. Ada duit, banyak duit. Pergi sana, pergi sini, beli kereta, beli motor. Tapi yang punya kereta, empunya rumah, pernah tak diservis? Otak kotor, pernah tak diservis? Batin kita ni, rohani kita ni, pernah tak kita isi? Umur dah lebih, usia kita ni dah uzur, mata dah mulai kabur, telinga kita ni dah mula tak mendengar, tenaga dah layu, tenaga pun dah habis, penyakit dah banyak. Suami kita pun tengok kita tu, isteri kita pun tengok kita bila kita ni dah sakit, dah terbaring, dah terbujur kaku, ginjal dah rosak, jantung dah rosak. Yang tadinya isteri kita sayang kepada kita, yang tadinya suami sayang kepada kita, tak ada. Mana ada suami nak menyibukkan isteri berbulan-bulan, terberak terkencing di tempat tidur atas katil, nak ke? Bau bangkai. Kenapa bau bangkai? Makan yang kotor-kotor, makan yang najis-najis, badan pun bau. Macam mana mulut tak bau? Bercakap mulut tak bau? Bau iblis, bau setan. Makan makanan setan, makan makanan jin, makan bangkai. Macam mana tak bau badan? Mati pun busuk. Mati kita esok, bila kita ni suka makan bangkai, makan yang busuk-busuk, makan yang berbau, yang menyengat. Ikan tu, ayam tu, tahu tak? Daging, masuk dalam peti ais 3 hari. Cuba buka peti ais tu. Beli ayam, ikan, daging, masuk dalam peti ais. Taruh 1 minggu, letak 1 minggu. Buka tu peti ais tu, macam mana baunya? Apalagi masuk dalam perut. Macam mana Allah nak bagi kita hidayah? Perut kita ni penuh najis, penuh bangkai, penuh haiwan yang sembelihnya tak betul, yang kita tak tengok macam mana dia menyembelih. Beli saja, makan. Oi, tak apa-apa Bang Hadi. Orang-orang kan buat macam tu, biasalah. Dah ada tulis dah halal. Yang tulis halal, esok minta surga sama yang tulis halal tu. Minta pertanggungjawaban dia esok. Esok pun dia cakap apa? Salah engkau lah. Kenapa kau ikut? Kenapa kau tak selidik? Kenapa tak kau berfikir? Kau ada akal ke tidak? Ada fikir tak? Jangan lagi kita ni makan bangkai. Jangan lagi makan bangkai, jangan lagi makan yang busuk-busuk, tak makan pun busuk. Macam mana caranya semua ini boleh bagus? Tentu ada hakikat makan, tentu ada hakikatnya. Syariatnya kita makan nasi, hakikat daripada nasi ini apa? Syariatnya kita minum air, hakikat dia apa? Itulah gunanya belajar hakikat. Hidup itu syariat, mati itu hakikat. Tubuh jasad ni syariat, roh itu hakikat. Ingat, syariat, hakikat tak pernah berpisah. Kalau berpisah batal. Itulah tubuh jasmani. Tubuh jasmani jangan boleh berpisah dengan tubuh rohani. Ini awalnya satu, akhir pun juga harus satu. Jangan sampai berpisah. Berpisah roh jasad perkara. Jangan lagi esok, jangan lagi esok. Di dunia ni saja berpisah roh jasad. Apa itu? Roh jantung kita ni dah tak ada lagi. Macam mana kita?
Ruh mata kita ni dah tak ada lagi. Macam mana kita? Ruh kaki kita ni dah tak ada. Macam mana kita boleh jalan? Itu masih dalam dunia. Susah nak kita. Wahai jasad, kenapalah kau tak mengenali aku? Wahai jasad, mengapa kau tak tahu aku? Kata ruh tu. Sampai ruh pun menangis. Ruh kita ni menangis. Aku ni hidup lama dengan kau ni jasad. Lama aku ni hidup dengan kau bertahun-tahun. Kenapa kau tak kenal aku? Kenapa kau tak tahu aku? Perbuatan kau perbuatan keji, perbuatan hina, perbuatan zina. Kau berbuat zina. Kau berbuat mungkar. Kau berbuat keji. Akulah menanggung, wahai jasad. Engkau punya pasal aku ni menerima. Aku tak naklah dengan kau jasad. Biarlah aku balik kepada Tuhanku. Aku kembali kepada Tuhanku yang maha kuasa, yang maha esa, yang maha suci. Tinggallah kau jasad. Tak pernahkah kita paham? Tak pernahkah kita ingat itu? Karena kebekuan hati kita, kekotoran jiwa kita. Yang setiap hari kita lakukan ini hanya dosa, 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 dosa. Kepasikan, kemungkaran, kekejian. Mulut ni tak pernah berhenti. Mengkeji orang. Memfitnah orang. Mulut tak bergerak. Mulut tak bergerak. Hati busuk. Hati kotor. Mana kita nak sadar? Mana kita nak boleh sembahyang? Mana boleh nak tenang sembahyang? Boleh sembahyang tak? Hati ke lain, pikiran ke lain. Nak yang khusyuk? Nak. Hati nak. Niat itu nak. Roh kita itu yang nak khusyuk. Tapi jasad ni, yang kotor ni, yang tak pernah kita pelihara, yang tak pernah kita kawal, apa-apa yang masuk ke mulut kita ni, yang menjadi darah dan daging, apa-apa yang kita makan akan menjadi darah dan daging. Darah kita masuk ke jantung kita, kotorlah jantung kita. Masuk ke hati kita, kotorlah hati kita. Darah yang kotor masuk ke otak kita, kotorlah otak pikiran kita. Cenderung berbuat yang salah. Inilah kita sama-sama, baik diri Bang Hadi sendiri juga, belumlah bersih. Marilah kita ni sama-sama ingat mengingatkan. Terutama Bang Hadi ni menasihati, menceramahi, mengingati diri Bang Hadi sendiri. Ku ampusakum wa ahlikum nar. Jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu. Namun kita Islam ni, ukhuwah Islamiyah ni, selalulah nasihat menasihati, ingat mengingati, kepada sesama. Sampaikan oleh kamu walau satu ayat, Jadi kembali lagi, ketahuilah awal mula kita ni Nur Muhammad, Awal mula kita ni adalah Nur Muhammad. Bagaimana kita kembali kepada Allah? Nur Muhammad kembali. Awal kita ni tak ada. Awal kita ni tak ada. Lepas tu ada. Dah tak ada. Awal tak ada. Ada. Diadakan. Kalau nak kembali, mesti tak ada kembali. Banyak dalam pengajian mutu anta qabla mutu. Mutu anta qabla mutu. Macam mana? Matikan dirimu sebelum mati. Cakap dah pandailah, cakap bolehlah. Budak pun pandai cakap. Matikan diri kamu sebelum mati. Macam mana mati? Tidur. Macam mana tidur? Praktikalnya macam mana? Nak buat macam mana? Nak memati-matikan diri. Kita ni dah dibagi Allah hidup.
Kita ni dah dibagi Allah gerak. Kita ni dah dibagi Allah kuasa. Asma, af'al, sifat, zat. Apa nak dimati-matikan lagi? Matikan diri, tiadakan diri. Jadi yang ada ni siapa? Hantu kah? Bukan nak banyak berguru. Mana ada diri kita ni? Mana ada diri kita ni? Apanya yang tak ada? Yang tercogok tu apa? Bukan diri engkau kah? Diri siapa? Bukan apa, Bang Hadi ni selalu dengar kajian-kajian tu. Banyak sekali yang sangsut. Tapi bukanlah dekat Malaysia, ya. Dekat Singapura pun tak ada, ya. Malaysia ni bagus, lurus, baik, betul, ya. Tak ada yang salah dekat Malaysia tu, ya. Jangan salah menyalahkan. Ya. Kembali lagi, ya. Awal mula kita ni Nur Muhammad. Nur Muhammad ni satu Muhammad. Nur Muhammad ni satu daripada Muhammad. Esa, ya. Dekatnya tak bersentuh. Satunya tak bercerai. Nur Muhammad ni pula satu dengan Muhammad. Muhammad ni pula satu Allah. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Tak pernah berpisah, tak bercerai, tak mendua, ya. Tak bersentuhan, tak berjarak. Nur Muhammad ni satu nur Allah. Kan mudah tu, tak susah kan? Nur Muhammad ni satu nur Allah. Tak berpisah, tak mengenal dua. Ingat tu. Jadi diri kita ni daripada Nur Muhammad. Diri zahir kita ni daripada Nur Muhammad. Diri batin kita ni daripada Nur Allah. Masih tak faham juga kah? Nah, diri kita ni diadakan Allah. Diri kita ni dinyatakan kerana Allah. Allah yang menyatakan kita ni. Nah, kalau Allah sudah menyatakan kita ni, dah zahir kita ni, dah tajalli kita ni, jalannya tadi itu. Apa nak mentiada-tiadakan diri lagi? Dah memang tiada. Nak ditiadakan lagi? Allah tu sudah ada. Allah tu sudah nyata. Nak dinyata-nyatakan lagi? Allah tu sudah esa. Nak diesa-esakan lagi? Dua esa. Macam mana nak menyatakan Tuhan tu? Macam mana nak mengesahkan Tuhan? Tuhan dah esa. Belum esa ke Tuhan? Belum nyata ke Tuhan? Belajar balik, turun balik. Belum ada aja engkau tu Tuhan dah nyata. Engkau belum ada, Tuhan dah nyata dah. Dah sedia nyata dah. Dah sedia ada. Tuhan belum ada, kau belum ada saja. Engkau belum ada, Tuhan dah wujud dah. Al-Qiyamu binafsi. Allah berdiri dengan sendirinya. Tak ada yang mendirikan Tuhan. Apa pula engkau nak menyata-nyatakan Tuhan? Tuhan tu sudah nyata. Dah sedia nyata. Tapi masa tu Bang Hadi cakap, kita ni nak menyatakan Tuhan, itu di syariat. Sampailah ke tahap ma'rifat, sampailah ke tahap musyahadah, sampailah ke tahap nyata, sampailah ke tahap gaib. Itu makanya banyak orang makrifat, banyak yang sangsut, banyak yang songsang. Sebab belajar dia, yang diketahuinya cuma makrifat saja. Makrifat itu baru nak mengenal Allah. Ilmu mengenal Allah. Belum boleh nak menyatakan Allah. Sebelum kita ni menyatakan Allah, Allah dah lebih dulu menyatakan kita. Belum kita ni berfikir nak menyatakan Allah, belum kita ni berilmu nak menyatakan Allah, belum kita ni nak faham menyatakan Allah, dah lebih dulu Allah menyatakan kita. Kalau kita tak dinyatakan Allah, dari mana kita ni? Siapa yang menghidupkan kita? Tuh, surat Al-Imran tu, ayat 6, apa tu?
Surah An-Nahl ayat 78. Apa itu artinya? Apa itu maknanya itu? Tidak Allah menyatakan kita, tidak Allah yang mengeluarkan kita, tidak Allah yang mewujudkan kita nih, tidak Allah yang membentuk kita. Apa itu maknanya? Oh, makrifat tak pakai ayat itu kah? Syariat saja yang pakai. Berpulanglah. Kalau tasawuf, makrifat tak pakai ayat itu, berpulang. Tak apa. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hudal lil muttaqin. Hudan, petunjuk bagi yang bertakwa. Bagi yang bertakwa saja pakai Al-Quran. Jadi kalau ada yang tak pakai Al-Quran, aku tak tahu. Yang tak nak pakai Al-Quran, tak tahu aku. Allah sebutkan hudalil muttaqin, bukan hudalin nas. Petunjuk bagi yang bertakwa, bukan petunjuk bagi manusia. Bukan petunjuk bagi nas. Hudalil muttaqin, buka tu surah Al-Baqarah tu ya. Hudalin naskah, hudalil muttaqin. Buka lagi. Jadi kalau ada manusia yang tak pakai Al-Quran sebagai petunjuk, sebagai pemandu hidup, jangan marah. Sebab di situ hudalil muttaqin. Zalikal kitabul la raiba fihi hudalil muttaqin. Raiba fihi. Tak ada keraguan. Jadi kalau ragu-ragu, engkau bukan orang yang muttaqin. Kalau engkau ragu, lagi kalau tak pakai. Bukan Bang Hadi nak menyalah-nyalakan orang makrifat. Bang Hadi ini orang makrifat. Ya? Orang makrifat itu maksudnya apa? Belajar. Orang syariat ke tidak? Saya orang syariat. Belajar syariat. Saya orang tarekat. Belajar tarekat. Saya orang hakikat, belajar hakikat. Jadi tak menyalahkan ilmu syariat, tak menyalahkan ilmu tarekat, tak menyalahkan ilmu hakikat, tak menyalahkan ilmu fiqh, tak ada. Mari kita sembang. Mari kita muzakarah. Engkau bukan musuhku, wahai sahabat, saudara. Tak. Mana ada orang makrifat musuh dengan orang syariat? Itu bukan makrifat. Makrifat bermusuh dengan orang PK, itu bukan makrifat. Itu terlipat. Kalau ada orang kajian makrifat, guru makrifat menyalah-nyalahkan orang PK, menyalah-nyalahkan ilmu syariat, itu bukan makrifat. Mengaku saja orang makrifat. Nabi berilmu makrifat. Nabi lebih pandai lagi makrifat dia. Lebih sampai lagi. Tak pernah menyalahkan ilmu PK. Tak pernah menyalahkan ilmu syariat. Karena dia mengajarkan syariat. Dia mengajarkan fikih. Syariat tanpa makrifat, syirik. Bagaikan ruh, bagaikan jasad, tak ada ruh. Makrifat tanpa syariat, bagaikan ruh tak berjasad. Hantu. Dekat lagi nak balik kepada Tuhan. Ya. Mesti kita kembali kepada Allah, ya, insya-Allah. Tapi jangan tinggal jasad, sebab kita selama ini hidup dengan jasad, ya. Jangan tinggal jasad, ya. Banyak wali-wali Allah terdahulu, ya, para arif billah, ya. Ya. Macam mana tu mereka tu boleh raib, ya. Pisau tu, ya, pergi dengan sarungnya. Burung tu terbang dengan sangkarnya, ya. Sebagaimana kita lahir dulu jasad dengan ruh. Kembali lagi kepada Allah, jasad dengan ruh juga. Tapi banyak orang tak nak. Banyak orang mati masuk dalam kubur. Banyak orang suka matinya di kubur. Banyak tu. Dah mati disembayangkan, mati dimandikan. Banyak orang mau tu. Kenapa dia mati disembayangkan? Sebab tak pandai sembayang. Dia tak tahu dia kapan nak mati. Jadi dia tak sembayang dulu. Bila manusia, bila insan kamil mughamil, bila orang makrifat, betul-betul makrifat, bila dia nak kembali, dia dah sembayang dulu. Dia dah solat dulu.
Dia dah mandi dulu, sehingga tak payah lagi disolatkan. Boleh-boleh raib kembali ruh dengan jasadnya sekali. Barulah sempurna kembali kepada Allah. Barulah boleh dipanggil inna lillah wa inna lillah ilahi roji'un. Maka Allah sendiri yang menyambutnya, dia datang. Mana ada Allah yang buat, Allah yang bikin, Allah yang ciptakan, mati masuk kubur, mana ada? Allah bukan dari kubur, Allah bukan dari tanah, kita ini dari Allah. Allah itu maha suci, bukan mati masuk kubur. Itu sesat, tak pandai pulang, tak pandai kembali, ilmu saja tinggi, mati masuk kubur. Selama hidup bukan main tinggi ilmu. Kalau engkau tinggi ilmu, kenapa engkau tak tahu engkau mati? Kenapa engkau tak tahu? Kenapa malaikat yang ambil engkau? Malaikat ke Tuhan kau? Guru ke Tuhan kau? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai tuan-tuan mutmainnah, wahai orang-orang yang bernafsu, yang pandai menahan nafsunya, yang pandai mengawal nafsunya, yang pandai memelihara nafsunya. Marilah, wahai jiwa, wahai jasad, wahai nyawa, wahai ruh, masuklah, marilah, kembalilah, masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku. Belum mati saja kita ini sudah dipanggil Allah. Masuklah engkau ke golongan hamba-hambaku, golongan orang-orang, golongan hamba-hambaku yang reda, lagi aku reda kepadanya. Masuklah kau ke dalam surgaku. Orang yang ku kehendaki, orang yang ku sayangi, orang yang ku kasihi, dan kekallah kau selama-lamanya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, la syarika labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Allah panggil kita, Allah selalu panggil kita, tapi kita tak pernah dengar. Karena batin kita kotor, telinga kita ni tuli, pikiran kita ni beku, otak kita ni, akal kita ni tak jalan, rasa kita ni tak pernah merasa. Selalu mengatakan kita ni pandai, tahu, paham, kenal. Tapi Tuhan tak kenal kau, Tuhan tak tahu kau, Tuhan tak paham kau. Bolehkah kau bercakap kau kenal Tuhan, Tuhan tak pernah kenal kau? Bolehkah kau berkata kau tu paham kepada Tuhan, Tuhan tak paham dengan kau? Bolehkah kau melihat Tuhan, Tuhan tak pernah melihat kau? Bolehkah? Pembohong. Terangnya matahari, lebih terang lagi Allah. Jelaskanlah, bukalah. Macam mana nak tengok Allah itu? Nak tengok dengan mata kau? Yang boleh ditengok dengan mata kau, makhluk. Sesama kau boleh tengok-tengok dengan mata. Teranglah matahari, lebih terang lagi Allah. Kenapa kau tak nampak? Subhanallah, ya Allah. Bukan marah. Ini boleh menyesatkan. Sangsut. Itu syariat. Di mana kau hadapkan wajahmu, di situ wajah Allah. Jadi kalau menghadap babi, wajah Allah juga. Menghadap batu, wajah Allah juga. Allah tak pakai wajah. Itu syariat. Kenapa kau masukkan di makrifat? Kenapa syariat kau letakkan di makrifat?
Bukan menyalahkan ilmu syariat, bukan. Kalau syariat, letakkanlah di syariat. Hakikat, letaklah di hakikat. Jangan sangsut. Di mana letak syariat nih? Di mana? Di mana letaknya syariat ini? Di mana makamnya syariat pada jasad nih? Hah? Di mana? Di mana syariat melihat? Mata. Di mana syariat mendengar? Telinga. Syariat ini tempat kenyataan. La maujudun bihaqi illallah. Ini hakikat, letaknya di hakikat. Jangan kau letakkan di syariat. Tiada yang nyata kecuali Allah. Tiada yang berbuat kecuali Allah. Dah mulai dah. Yang buat jahat itu Allah juga. Yang buat jahat itu dari Allah juga. Yang buat sesat itu Allah juga. Gitu. Ini engkau tak tahu makam, tak tahu tempat. Belajar tinggi-tinggi, ilmu banyak. Kalau hakikat itu letaklah di hakikat. Jangan kau letak di syariat. Jadi berak, makan, Allah juga. Bukan tak banyak tuh tarekat lah, makrifat lah, tasawuf lah. Sembahyang beritikaf-itikaf. Apabila kita berdiri sembahyang, huruf lam, huruf mim, huruf dal. Macam mana engkau sembahyang boleh jadi huruf-huruf pula? Batang tubuh engkau tu batang tubuh. Nur Muhammad, kenapa jadi huruf-huruf? Allah ciptakan tubuh kau itu dari huruf-huruf kah? Hah? Dari huruf kan kau diciptakan? Ya Allah, ya Rasulullah. Mana ayatnya? Mana ayatnya? Yang kau diciptakan dari huruf-huruf itu mana ayatnya? Buka. Mim ha, mim dal, mim kepala, hati, jantung, mim pusat, dal kaki. Itu ya untuk menguatkan diri kita. Itu tasawuf ya. Jangan dibawakan kepada sholat. Kita sholat nih sudah ya, yang halal jadi haram semua. Haram melihat, haram mendengar, haram berpikir, haram bergerak. Sholat sebenar-benar sholat. Apa sholat beriktikaf ini, bertikaf itu lagi? Nak jadikan tubuh ini berhala? Dah lam awal, lam akhir, alif lagi tegak berdiri. Ini kau sembahyang kah? Nak ingat-ingat huruf? Sembahyang ni dah tak ada ingat-ingat lagi, ya? Tak ada ingat-ingat lain. Allah semata-mata, zat semata-mata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rahmah wa syafi'il ummah wa syafaati yaumil qiyamah ala ummatan wahidah ummatan la ilaha kalimatillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tawajjuh aisu sita fa innaka mansur ya hafiz ya wakil ya zatul buhti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabal qubur wa qina azabal yaumil masyar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum wa taqabbal ya karim.